Balita ngunyan para sa aga. Mga baretang maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na nindong maradangog sa radyo DCGB. Bareta alas 5. Kami ang sa indong makakaibahan. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Joshua Bino. Hunina ang darakulang bareta sa lado nasyonal. Nakapagrehistro ang Department of Health o DOH sa nakabilugan ng 291 fireworks related injuries puon kan Disyembre 21, 2022 sagkod Enero 5, 2023. Ang nasabi ng numero mas halangkaw ng 55% kumpara sa 188 na kaso sa kaparehong panahon kan nakaliis na taon. Halos sa 291 caseload, 290 digdi ang nalugadan dahilan sa paputok, mientras na sarong kaso kan stray bullet injury. Nasa 105 na individual ang nagsapar ng lugad sa kamot, 80 sa mata, 39 sa payo, 37 sa bitis asin 33 sa braso. Kadaklan sa mga biktima o 231 ang mga lalaki na may edad saro sagkod 80 anyos. Panginot na rason kan fireworks related injuries and quitis, boga, 5-star asin fountain. Sinabi kan DOH na wara na nai-report na fireworks ingestion. Uminabot na sa sobra 515 milyones pesos ang danyos na dinarakan pag-uuran asin pagbaha darakan shear line sa agrikultura asin infrastruktura sa nagapirang rehiyon sa nasyon. Sigun sa datos kan Office of the Civil Defense o OCD, nagsakat na sa sobra 268 milyones pesos ang danyos sa infrastruktura, mantang sobra 247 milyon pesos naman sa agrikultura. Sobra sa 5,000 ang kaharungan na naraot kay bahan ang 5 tinampo asin tulong tulay na sagkod sa yan, day pa maagihan kan mga bihikulo. Mientras na mantenido sa 52 ang death toll, 16 ang lugadan asin 18 ang nawawara. Dagdagan taan bareta ngunya naman sa lado lokal. Yaon dyan si Sir Al Armario. Sir Al, gumaray na hapon. Concentrated na muna kunyan ang Aleconia management sa koleksyon. Sa pagipag-oron kan DCGB nyo sa laog kan Aleco office. Dahil mo na sinda nag-akseptar ng aplikasyon sa mga new connection as iba pang transaksyon apera kung nasa emergency. Dahil tutok ang mga empleyado ngunyan sa kanaleko sa koleksyon, nasa transition period pa, kaya gusto kan Aleco NEA management na makatipon muna ni napanbayad sa power supplier. Maski iguan ng asigurasyon kaya gobernador o kaya sa pagin ni Gobernador Atty. Rex Lagman na pigisiguro man kang power supplier na dahil mapuputulan ng albay, alagad pa siguro man gayaray ang Aleco NEA management. Kaya ang ibang transaksyon sa Aleco pinag-gilid mo na asin susog sa informasyon entertainon pa ini posible sa pag-abot kan bulan na Pebrero. Alarmario, DCGB. Sa pagpapadagos kan bareta sa lado nasyonal, handa ang China na makipagdialogo sa Pilipinas katakod kan joint oil and gas exploration sa South China Sea. Ini ang siniguro ni Chinese President Xi Jinping kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasabay kan tulong aldaw na state visit kan Presidente kan Pilipinas sa Beijing. Sa pag-angkin sa teritoryo sa South China Sea na mayaman sa krudo, gas asin sira, ang naging dahilan kan tensyon sa pag-ultanan kan China asin mga nasyon sa Southeast Asia, kaibahan na ang Pilipinas. Sigun kay Xi, handa sinda na maging katuwang ang Pinas para sa pag-explore sa yamang langis, asin gas sa nasabing kadagatan, maging sa solar asin wind energy, asin pagdugang sa pag-import kan mga produkto. Magigirumduman na kan Agosto, enot nang sinabi kan Administrasyong Marcos na pag-aadalan ninda ang propestong magkondukta ng joint oil asin gas explorations kaibahan ang China sa West Philippine Sea. Nagkaskas panin 8.1% ang inflation rate para sa bulan nin Disyembre kan nakalihis na taon. Sigun ini sa Philippine Statistics Authority o PSA kung saan mas langkaw ini kumpara sa 8% ang headline inflation na nairehistro kan Nobyembre 2022. Panginot na rason kan paglangkaw kan inflation ang mas makaskas na paglangkaw kan presyo kan pagkaon asin non-alcoholic beverages na nasa 10.2%. Sinabi kan PSA na anahalangkaw na presyo kan sibuyas, manok asin
asukar an panginot na ambag sa overall inflation kan Disyembre. Dagdagan taan bareta ngunyan giraray sa lado lokal. Yaon dyan si Ange Galero. Ange, maray na hapon. Hinagad mo niyan ni Obispo Joel Bong Bailon kan Diocese kan Legazpi sa gabos ng mga parokya sa Lindong kan Diocese na sarabay na makisumaro bilang pagsabay sa pagmundo man sa paglubong ni Pope Emeritus Benedict XVI. Sigun sa iya, nagabos na mga parokya digdi sa Diocese kan Legazpi pigiimbitaran na sarabay taud-taud na lasais nin pagkabanggi magpatanog sa indang mga kampana bilang pagsabay ngani o kaya pakisumaro sa bilog na simbahang Katolika sa paglubong sa Papa Benedicto. Sa ngunyan, nagtauman ni direktiba, ang obispo si naghat-ini sa mga parokya na magdulot man o kaya magkondusir man ni na espesyal na misa para sa dating Santo Papa ngunyan na aldaw o kaya sa aga. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Rolando Ledesma Makasait bilang Acting President as in Chief Executive Officer kan Social Security System o SSS. Sigun sa Presidential Communications Office o PCO, nanumpa ngunya na aldaw ni Huwebes, Enero 5 si Makasait kay Executive Secretary Lucas Bersamin bilang bagong pamayo kan SSS. Kan Marso 2020, kan magsirbing presidente as in General Manager kan Government Service Insurance System o GSIS si Makasait as in naging Board Chairman as in Officer in Charge kan nasabing ahensya. Rentras na nanumpa man si ES Bersamin ang veteranong mediaman na si Edelberto Obert Mozo bilang Board of Director o BOD kan Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA. Ikinhaadit kan sarong health expert ang paglangkaw kan kaso nin Omicron sublineage na XBB.1.5 na bagong variant na naglalakop ngunyan. Sigun kay Dr. Ashish Jha, Coordinator kan White House COVID-19 Response, sa bulan kan Disyembre naglangkaw na sa 4.41% ang mga bagong impeksyon kan COVID-19 sa United States na dara kan XBB.1.5. Pero manini o pareho man ang sinabi ni Maria Kan Kirkov, sarong epidemiologist na technical lead sa COVID-19 kan World Health Organization of WHO kung saan konsiderado ining bagong variant na pinaka-transmissible na helang sa bilog na kinaban. Sa ngunyan, sinabi ni Jha na nagigibo na lakdang ang WHO para sa sublineage na ini asin piglalao man na ipapaluwas sa mga masunod na aldaw. Bareta pa sa lado lokal, yaon ang baretang bitbit ni Kuya Jimmy na salita. Kuya Jim, pasok. Daingon yan in mga direktiba o mga kasuguan sa mga chief of police sa mga ipatura digdi sa probinsya ng Albay, an halangkaw na komandansya kan PNP, pakalis kan bagong taon sa kung ano ang mga trabahong iaatang sa kada chief of police o trabaho sa pagsabing nakapokus ngunyan ang mga PNP generals, mga koronel sa challenge kan administrasyon ni BBM na gabos na inirala sin Coronel mag-file voluntad nin resignation. Parte ni kan pag-cleansing sa sirkulasyon kan PNP kung sisayaan na mga may koneksyon sa transaksyon sa droga. Igdi sa Albay asin sa PNP region dahil pa maintindihan kung may ma-comply kay ni o may ma-resign na mga opisyalis kan Philippine National Police. Sa ngunyan wait and see ang kapulisan tungkol sa challenge na ini kan sa halangkaw na komandansya kan Philippine National Police. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa giraray na nangapudan sa gobyerno, ang Ibon Foundation na tabangan ang mga ordinaryong Pilipino na umangat sa buhay. Sinabi ni Sunny Africa, Executive Director kan Ibon Foundation, kasunod kan nakaliis na survey kung saan mayorya kan mga Pilipino ang nagtutubod na magayon ang kalidad kan sa indang buhay ngunya na 2023. Sigun kay Africa, pigkakaya pa man kan mga Pilipino ang halangkaw na presyo kan barakalon asin hababang sweldo. Bako ibig sabihin kay ni, na wala nin dapat nagibuhon ang gobyerno. Mientras na nangapudan sa gobyerno si Africa nagamiton ang sadiring kakayahan para mabawasan ang epekto sa publiko kan paglangkaw sa singil sa kuryente asin tubig na nagpapatakot ngunya na taon.
Balik Pinas na ang 29 na overseas Filipino workers o OFW hali sa Riyadh, Saudi Arabia. Sigun sa Department of Foreign Affairs o DFA, inan pinaka-ultimong repatriation flight kan 2022 na ginibukan ng Philippine Embassy sa Riyadh. Kibahan sa mga nag-uli sa nasyon ang mga menor de edad asin nasa 600 na distressed OFW na anay uli kan embahada hali sa Saudi Arabia sa nakadihis na taon. Baku sufisyente ang pangapudan kan Department of the Interior and Local Government Unit o DILG sa mga haralangkaw na opisyal kan Philippine National Police o PNP na magdimitir sa saindang pwesto. Ini ang sinabi kan Human Rights Watch o HRW kasunod kan desisyon kan DILG na may katuyuhan na masolusyonan ang problema kan ahensya sa illegal na droga. Sigun kay Carlos Conde, Senior Researcher kan Human Rights Watch, baku sufisyente ang desisyon tanganing masiguro na magkaigwa rin hustisya ang mga responsable sa krimen asin pang-aabuso na ginibo sa panahon kan gyera kontra sa droga. Ang lakdang na ini tanganing maibitiran ang pananagutan kan mga opisyal na makagibo nin pang-aabuso. Saro ining shortcut tanganing mahali ang mga miyembro kan PNP na embwelto sa drug trade imbis na madisiplina sa tradisyonal na paagi. Mentras napigiing kanyar ni Conde ang mga police colonel asin general na imbestigaran asin kasuhan asin na dai mag-resign. Pigsuwestyon man kan HRW, researcher and International Criminal Court na imbestigaran ang drug war sa nasyon kung sa hiling kan administrasyon na mahaloy pa ini. Ibinasura ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang mga kasong administratibo kontra sa mga opisyal na pigtuturong imbwelto sa napornadang importasyon ng 300,000 metriko toneladas na refined sugar. Sigun sa tulong o 10 pahinang resolusyon na piniramahan ng Executive Secretary Lucas Bersamin, asin inaprobaran ni PBBM, pinawarang biso ang kasong grave misconduct, gross dishonesty as in conduct prejudicial to the best interest of the service kontra sa dating Agriculture Senior Undersecretary Leocadio Sebastian, dating Sugar Regulatory Administration o SRA Administrator Hermenegildo Serafica, asin dating SRA board members na sinda Roland Beltran asin Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Magigiramdaman na nagkasanin moto proprario investigation kasunod kan direktiba ni Presidente Marcos dahil sa alegasyon na pineke ni Sebastian ang pirmakan Presidente asin pinirmahan ang Sugar Order No. 4 na may kinaraman sa importasyon ng asukar kan Agosto kan nakalihis na taon. Sigun kay Bersamin, napatunayan na inisyo ang SO No. 4 in good faith o wara nin marawat na intensyon si Sebastian. Sinabi ni Bersamin na piguhuna kan mga respondent ang otorisado ni sindang gibuon ini dahil sa miscommunication kasunod naman sa memorandum ni dating ES Vic Rodriguez na nagtataonin pagtugot kay Sebastian na magpirma nin mga kontrata, memorandum of agreement as in administrative issuances. Mientras na inabesuhan ni President Marcos ang mga opisyal na mag-ingat as hindi magpadalos-dalos sa pagdesisyon lalo pa may kinaraman sa saindang trabaho sa gobyerno. Sa giraray na nagpagiramdom ang Department of Health o DOH sa publiko sa paglakop kansalang impormasyon manungod sa Omicron sa variant na XBB. Sinabi kan ahensya na daiman sinda nagpaluwas nin dokumento tanganing paiguton ang pigigibong surveillance activities kasabay kan paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa ibang nasyon. Tinawad doon kan DOH na ang COVID-19 ang may sintomas nin trangkaso arog kan kalintura, abo, sipon, pagkawala nin pangnamit asin pamarong, pangruluya, pagkulog kan lawas asin iba pa. Pig-inganyar kan ahensya ang publiko na maging maingat asin solamente ang mga tamang informasyon sana ang ipalakop na makakuha sa sendang official website o social media platforms. Sinabi kan Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth na pirang programa ninda ang maapektahan kan pagsuspendir sa nakatalaan na paglangkaw kan kontribusyon sa membership. Sinabi ni Ray Balenya, Senior Manager for Communications kan PhilHealth, matapos suspendiron ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang implementasyon kan contributions hike. Sigun kay Balenya, kaibahan sa mga programang magkakaigwanin adjustment and severe acute malnutrition at treatment as in outpatient package para sa mental health. Mantang siniguro man ni Balenya na ang mga bagong benepisyo ang i-implementar pa man kiraray ngunit na taon ang magkakaigwanin sa day na paghiro. Para sa mga nasabing mga programa, wala nin anuman na pagbabago sa pagproseso nin mga claim para sa iba pang mga helang. Kaya banigdi ang mga claim para sa mga pasyente kan COVID-19.
Siniguro kan Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund na daisinda mapautob nin dagdag kontribusyon sa mga miyembro ngunya na taon sa tahaw kan kasagsagan ni Presidente Bongbong Marcos o sa tahaw kan kasuguan ni Presidente Bongbong Marcos na suspenderon ang dagdag kontribusyon sa PhilHealth. Ini ang ikatulong pagkakataon na sinuspinde ka nasabing government-owned and controlled corporation ang nakatalaan kuta na monthly premium hike. Sigun sa Pag-ibig, nagdesisyon ang sa indang stakeholders kan na 2019 na ipautob ang distribution increase kan 2021 alagad nagkapirang beses ipinag-oktaba dahilan sa COVID-19 pandemic. Sinabi kan opisyal na daay nagbabago ang premium rates poon kan taong 1986 mantang ang presenting minimum monthly contribution kan Pag-ibig members nasa 200 pesos. Mientras tanto, dagos ang contribution rate hike na 14% halis sa presenting 13% kan Social Security System ngunya na taon. Nilinaw ka National Council on Disability Affairs o NCDA na bako para sa gabos na produkto asin serbisyo ang diskwento para sa may kaninaan o persons with disabilities o PWD. Inya naging kasimbagan kan NCDA sa social media post kan sarong PWD kung saan magkaibang discount rate ang itinaw sa inda sa duwang magkaibang bake shop. Sigun sa NCDA, day kaibahan sa discount kan mga PWD ang mga cake asin pastries, imported doodles, quail eggs, sweeteners as in food supplements. Di man obligadong magtaon in diskwento ang saraday na tindahan araw kan sari-sari stores, food stalls as in food court. Apwara sa medical service, igwa man in diskwento ang mga PWD sa mga hotel, restaurant, entertainment center as in domestic sea, air, and land travel maging sa prime as in basic commodities. Enot na masumitir kan sa iyang courtesy resignation si Philippine National Police o PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Ini kasunod kan pangapuda ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos para sa gigibuhon na internal cleansing sa lado kan PNP. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Colonel Red Maranan, ini ang resulta kan ipinapod na command conference ni General Azurin sa Camp Crame kasuhapon kay bahan ang mga koronel as in generals kan PNP. Sinabi ni Maranan na suportado kan liderato kan PNP ang pangapudan ni Abalos. Sinabi niyang maski may mga kahaputan ang nagkapirang opisyal, nagpahayag man ang mga ininin suporta sa lakdang ni Abalos para linigon ang PNP. Sinabi pa kaini na kumpiyansa ang mga opisyal kan PNP kay Abalos na magiging patas ang vetting process asin mapanimbag ang mga balasubas asin binansagan ng Ninja Cups na minatimak sa imahe kan kapulisan. Kinumpirmar ni Manila Police District o MPD Director Brigadier General Andre Dizon na suportado niya ang pangapunan ni Interior Secretary Benhur Abalos na magsumite ng courtesy resignation ang nagabos na PNP generals as in colonels. Sigun kay Abalos, parte ni kan anti-corruption as in anti-criminality drive. Sa katunayan, handa si Dizon na magdimitir sa pwesto alagad. Dahil nitanaon na eksaktong petsa kuno rin masumite ng courtesy resignation dahil padagos pan sa itang preparasyon para sa pista kan itong Nazareno. Nagdagpan niya na ininaan paagi para linigon ang komandansya sa posibleng pagkakaimbwelto sa operasyon kan illegal na droga. Suportado kan Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG ang apelasyon ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. as in PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na magsumitir nin courtesy resignation ang gabos na full-fledged colonel as in generals kan PNP. Sigun kay CIDG Director Police Brigadier General Ronald Lee, bilang sarong opisyal as in gentleman, tigaako niya ang agyat ni Secretary Abalos. Masunod man sigun sa iya ang mga opisyal kan CIDG sa pangapunan ni General Azurin na suportaran ang lakdang ni Abalos para linigon ang lado kan PNP sa mga embwelto sa ilegal na droga. Sinabi ni Lee na ang reputasyon din sarong pulis ang salming kan sa iyang pagkatawo kung kaya daing dapat ikatakot ang mga third level officials kan CIDG na may magayon na track record. Mas lalo pang nagkaskas ang pagitaas kan level in mga panginot na barakalo na sinserbisyo kan Disyembre kan nagkaaging taon. Sigun kay Philippine Statistics Authority o PSA National Statistician na sin Civil Registrar General Undersecretary Dennis Mapa na nairehistro sa 8.1% kan Disyembre 2022 ang inflation rate kung saan mas halangkaw sa $8 na inflation rate kan Nobyembre 2022. Paliwanag kan
PSA na ininan pinakahalangkaw na inflation rate buwan kan taon 2008. Kay bahan sa pangenot na kausa na nakapagpadugang sa rikas kan inflation rate kan Disyembre 2022, iyon food as non-alcoholic beverages arog kan sa gulayon, bagas asin batag. Sinundan man sa nakadugang sa inflation iyon restaurant and accommodation services na nasa 7% kung saan mas marikas ang pagitaas sa inflation rate iyon aspeto kan housing, water, electricity, gas and other fuels, LPG asin supply kan tubig. Masumitir naman in courtesy resignation si Manila Police District o MPD Director Police Brigadier General Andre Dizon bilang pagsunod sa pangapudan ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos. Sa pahayag ni Dizon, ini ang napagkasunduan kan mga general asin mga koronel sa ginibong command conference sa Campo Crame. Suportado maninda ang kamautan na masara ang sa indang lado asin maaraman talaga kung si Isay ang mga embuelto o protektor ng illegal na droga sa PNP. Sinabi niyang posibleng may mga intelligence report nang nakaabot sa inda manungod sa mga pagkakaembelto ka nagkapirinindang pag-iribang opisyal kaya dahilan digdi ipigbusol ka na DILG ang voluntaryo nindang paglusad sa pwesto. Mantang nakasumitir ang resignation, pwede pa manindang gibuhon ang sa indang mga trabaho. Alagad daiman pighali ni Dizon na medyo nagkaigwanin low moral sa inda ang nasabing pangyayari. Naglalaom sindan na magiging patas ang assessment sa inda kan bibilugon na committee na masara sa indang trabaho. Wara man ang ipinalawas na eksaktong petsa kung noorin masumitir ng courtesy resignation si Dizon dahilan okupado pa ini sa preparasyon para sa selebrasyon kan piyesta kan Itom na Nazareno. Wala pang official announcement para puunan ang pagtatao kan dai pabayad na sweldo kan 10,000 na overseas Filipino workers o OFW sa Saudi Arabia. Sinabi ni Department of Migrant Workers o DMW Yusek Hans Leo Kakdak na pinaguhuro ng pasanangon niyan kan gobyerno kan Pilipinas asin Saudi Arabia ang mga detalye para sa implementasyon kaini. Enot nang nangako ang Saudi Arabia government kan bulan na Nobyembre na babayadan na sana ang 2 bilyon Saudi Riyals o 3.5 bilyon kan mga OFW na dain na bayadan kan sa indang mga employer sa Saudi Arabia dahilan sa pagkalugi sa negosyo. Iyan mga tugang ang mga detalyes kan mga baretang unyan para sa aga. Mga baretang maraluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na nindong nadangog sa radyo DCGB Bareta alas 5. Sa ngaran kan mga nakaribahan ta, Lado Technical, Nems Flora. Sa IT, si Tresha Litana asin Richard Astor, kami man ang sa indong nakaibahan. Ako si Franz May Boras. Ako man po si Joshua Bino, salamat kan sa indong pag-antabay. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginot